Jadi ini mesti diinspeksi benar-benar ya Benar, buat iya. calon pembeli mobil bekas transmisi CVT. Iya, Kan? emang yang sering terjadi itu putus rantai. Putus Oh. rantai sama bunyi ngorok kayak gitu kan, atau nyendat-nyendat. Oke. Biasanya itu di kilometer 100 lebih sedikit ya. Kalau putus nih karena apa sih gitu? Kok sampai putus gitu? Iya. Kan dia kan beltnya logam kan? Iya, betul. Gitu. Yang pertama itu biasa dari pemakaian. Makanya kasar. Hmm. Terus perawatan lah. Ah. Perawatan kadang sampai oli itu telat lama sekali nggak diganti sampai benar-benar hitam. Ah. Nggak ketahuan. Perbaikan kerusakan transmisi CVT ini kira-kira berapa nih Om? 8,5? Ya 8.500.000. Wow. Ya. Yang paling tingginya ya kalau untuk Nissan ya. Nissan biasanya itu Nissan T32 ya nyampe 30-an. 30 juta? Nah, iya. Kalau pakai CVT ya jangan disamakan dengan AT atau manual gitu. Oh. Sebetulnya dia awet juga sih Perawatannya ya? perawatannya. Oke.